mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopilira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni programu yathu ino yakudziwa Baibulo Langa ndipo monga nthawi zonse muliso ndine malo ano Vinjero Godwe. Tikumbere programu imene amatipatsira ndali Luka School Biblical Studies ku Mitundu ku Lilongwe amene cholinga chawo chinakali chomwe chija ndithu kuti anthu tolidziwa bwino Baibulo lathu. Kwa nthawi yayitali takhala tikuphunzirapo pakuona pa zinthu zozizwitsa zimene Yesu anachita. Ndipo programu yathu tsiku la lero tikhala tupitirizabe kuona pa zozizwitsa zimene Yesu anachita kuona maphunziro ena amene ino ndine tingaphunzirepo ngati anthu. Pamene tikufotokozaso pa programu imene amatipatsira ndali Luka School Biblical Studies tipezerepo somo yakudziwitsani kuti Luka School Biblical Studies pano akudziwitsani kuti kuti mukuzokhala ndi chidwi kapena mudziwa munthu amene akuzofuna kudzaphunzira ku skulu imeneyi kwa zaka ziwiri kuyambira mu chaka cha 2025 January kufika chaka cha 2026 zaka ziwiri akuphunzira Baibulo. Ndezi kuzotheka inu mwina ndi amene mumafuna kudzaphunzira kapena mudziwa munthu. Apa muli ndi mwayi kuchokera January wa chaka 2024 fika December 2024 ndipo muli nthawi yayitali yokonzekeretsa. Mwina muli ndi banja kukonzekeretsa kuti banja lake lidzalisiya bwanji kapena muli ndi business kukonzekeretsa kuti business yake idzakhala bwanji. Nchifukwa yayamba kudziwitsa anthu msanga kuti zathandizire kukonzekera ulendo umenewu. Ndi mwina ndinu mwana wanu munthu wina amene mudziwa mu mpingo tipezeni tifotokozeni zambiri za anthu amene aloyenera kudzakhala nawo maphunziro amenewo kwa zaka ziwiri. Pamene timapereka nambala tipitse ntchito nambala imeneyo kufotokoza zimenezo. Pamene tupitirizabe kuphunzira pa zozizwitsa zimenezi lero tulowa mu zozizwitsa zina ziwiri zimene Yesu anachita mama kanachita pa tsiku la sabata. Timazipeza buku limene la Mateyu chapter 12 verse 9 mpaka 14 komanso buku la Luka chapter 13 verse 10 mpaka 17 pamene Yesu anachiza anthu kapena anachita zinthu zozizwitsa koma linali tsiku la sabata. Zozizwitsa zomwe Yesu amachita amafuna kuti anthu akhulupirire kuti iye analotumidwa ndi Mulungu. Likona buku la Yohane chapter 5 verse 36 Yesu amachita zozizwitsa kufuna kuthandizira anthu adziwe kuti ine ndatumidwa ndi Mulungu. Monga salikona buku la Exodo pamene Mose amatumidwa ndi Mulungu kuti akakumane ndi Farao kuti akayankhulane naye kuti atulutse ana a Israeli. Anampatsa zizindikiro. Chifukwa Mose anali kuti angakadziwa bwanji kuti mwandituma. Anampatsa zizindikiro. Ndodo yake umasandutsa njoka komanso mkono wake umakhala wakhate. Zizindikiro zizindikiro akafika kumene akadziwa kuti ndatumidwa ndi Mulungu. Ndi Yesu sanabwera pa dziko lapansi anadziwa kuti anthu adzakayikira. Ndeti chani? Kuti amanga zinthu zozizwitsa kuti anthu akakhulupirire. Ndi Yesu akamanga zozizwitsa zimafuna kuti zithandizire inu zithandizire ine kuti tikhulupirire kuti uyudi anali otumidwa ndi Mulungu. Ngakhale zozizwitsa zake zizi ena amaona ndithu ndi maso awo koma amasankhabe pamene anthu ena amasankha kusakhulupirira ndithu. Akuziona akusankha kusakhulupirira. Amasankha yonje chifukwa kuti amadana naye ndipo amayesetsa ndithu kuti mpaka nampezere chifukwa. Ndi Yesu olapange chinthu chabwino cha chifukwa koma pesa anthu amadana naye anthu ena amayesetsa ndithu kuti limpezere chifukwa. Ndipo nthawi zina amafuna kumpezera chifukwa manga makapofuna kugwiritsa ntchito lamulo la Mose. Timadziwa lamulo la Mose limene limauza zosunga sabata. Ndamadziwa kuti munthu uyu sitigwirizana naye ndeti tani kuti timpezere chifukwa kuti apezeko lako tigwiritse ntchito lamulo la Mose. Ndiye kwa Ayuda tsiku la sabata linali tsiku limene linali lofunikira kwambiri pa moyo wawo. Tikaona buku la Exodo chapter 20 verse ya 8 imene Mose likumbukira tsiku la sabata ndipo likhale lopatulika linali lamulo ndithu mmodzi mwa malamulo 10 amene Mose amapatsa ana Israeli amene anatenga kuchokera kwa Mulungu. Ndi Ayuda amafuna kugwiritsa ntchito lamulo limeneli kuti ampezere Yesu chifukwa. Ndeti kapaona tipeza kuti kangapo Yesu amapanga zinthu zonoti koma Ayuda aja amvetsetse kuti ine sabata lilipo koma ndifuna mumvetsetse apa. Monga tikaona buku la Marko chapter 2 verse 27-28 ananena izi Yesu ulendo wina pamene amayankhulana ndi anthu amene verse 27 ndipo ananena nawo sabata linayikidwa chifukwa cha munthu si munthu chifukwa cha sabata. 29 Motero mwana wa munthu ali mwini tsiku la sabata. Ndakuwauza kuti sabata linofunika koma mudzindikire chinthu ichi. Sabata linayikidwa chifukwa cha munthu osati munthu chifukwa cha sabata. Chimene amafuna kunena chani? Sabata linabwera foti pali munthu Mulungu afuna apulumutse munthu. Ndi Mulungu anayika sabata kuti athandizire munthu kuti apulumutsidwe. Ndi sabata linofunika chifukwa pali munthu. Popanda munthu sabata linosafunikira kwenikweni. Nakaligwira ntchito bwanji? Panyama singagwire ntchito. Pamitengo singagwire ntchito koma pali munthu. Ndiye tikuona kuti Yesu amayesetsa ndithu kuwathandiza amene wakulamvetsetse.
Komabe Ayuda chifukwa chosamvetsa bwino sabata tiona kuti pamene tiphunzire za zozizwa ziwiri zimenezi panakhala vuto. Yesu anayesetsa nathandize, koma pamene tiphunzire pa zozizwa ziwiri zimenezi kuti panapezeka vuto. Ndipo panapezeka mavuto awiri. Poyamba tizindikire kuti chinachitika zozizwa zimene Yesu amachita, zinachitika pena poyamba zinachitika pamaso pa Afarisi omwe nthawi zonse amafuna kuyesa Yesu, kumpeza Yesu ndi mlandu. Marko chapter 3 verse 2. Tuone pa Marko chapter 3 verse 2 akunena kuti ndipo anatsika ndipo anamuyang'anira iye ngati adzamchitira tsiku la sabata kuti amange mlandu. Ndama muyang'ana Yesu kuti aone kuti tsiku la sabata achiza. Chimene amamuyang'anira ndi chani? Arafuna mpezere mlandu. Ndiyani zimene Yesu zozizwa zimene anachita ziwiri zataiya tsiku la sabata, choyamba chinali chinthu ichi. Yesu izizi zimachitika pamaso pa Afarisi amene nthawi zonse anali ndi mlandu kuti ampezere mlandu Yesu. Chachiwiri, pofuna kuwathandiza kuti amvetse kufunika kwa sabata. Ndi Yesu anachita tsiku limene tsiku la sabata pofuna kuti Afarisi aja amvetsetse kuti kodi sabatali mudzita nthawi zina motani. Popeza sabata sinayikidwe kapena sabata inayikidwa chifukwa cha munthu osati munthu chifukwa cha sabatayi. Ndeti kuona kuti pa zinthu ziwiri zimenezi zitithandizira kuona zozizwa ziwiri zimenezi zimene Yesu anachita. Kuchiza munthu pa tsiku la sabata. Ngakhale nthawi zonse Yesu sanalolakwa, koma Afarisi amampezerabe nkhani basi. Monga tikaona pa buku la Mateyu limene tikhalepo nthawi kuphunzira buku limene la Mateyu chapter chake cha 12. Timapeza kunena kuti tiwerenge pa Mateyu chapter 12 verse 14. Ndipo Afarisi anatuluka nakhala upo wonchitira iye mwa kumuononga. Afarisi nthawi ndi nthawi chimene amafuna pa Yesu timuononge. Basi samafunanso china ayi, koma mpezere chifukwa kuti tithana naye bwanji. Ndipo izi Yesu pamene anachita zozizwitsa izi sanali cholinga chofuna wabwezerewo aja, koma amafuna anthu aja amvetsetse kufunika kwa munthu, ngakhale waja amalemekeza sabata osati munthu kwenikweni. Ndiye tipeza kuti kutsutsana naye kumeneku iwo aja anayika ndithu mtima wawo wonse kuti olatachita chinthu cha mtundu wanji, olatatonetsa umboni wotani, koma ife ndife otsutsa basi. Ndesi zodabwitsa kwenikweni ife chilungamo pena chimapanga anthu ena kuti afune chikhulupiriro. Monga buku la Machitidwe chapter 2 verse 37, Petro anaphunzitsa paja anthu anayesedwa mtima. Petro anawadzudzula kuti anapha Yesu. Yesu ali kumwamba pano pali dzanja lamanja la Mulungu, anthu aja anayesedwa mtima. Chilungamo anauza anayesedwa mtima, ndipo anthu ena anafuna kulapa. Komanso chilungamo nthawi zina tikaona pa buku la Machitidwe chapter 7 verse 54, ena chimalaso mtima koma kuti achite zinthu zolakwika. Ndiye tipeza kunena kuti sizoni zodabwitsa kwenikweni ayi. Chilungamo chikabwera ena chimachitira bwino koma ena sachilandira bwino. Ndiye pamene tione zozizwitsa ziwiri zimenezi tiona ndiyetu kuti chilungamo chinabwezeka koma kwa ena sichinalandiridwe bwino, kwa ena anachilandira bwino. Ndiye tiona pa zozizwitsa zimene Yesu anachita pochiza tsiku la sabata limene kwa Ayuda amalitenga tsiku la mtengo wapatali, tsiku lofunikira kwambiri. Ndipo pomona Yesu achita izi Ayuda sanagwirizane naye. Tiyambe kuona buku la Mateyu chapter chake cha 12 kuyambira verse 9 mpaka verse 14. Pamene tipezapo munthu Yesu anachita zozizwitsa chimenechi kuchiza munthu amene anali ndi dzanja mkono wake olumala kapena opuwala. Tizindikira kuti kwa anthu amene uli ndi vuto kaya kudwala matenda ake ukapeza chithandizo ndi chinthu cha mtengo wapatali chimene chimakusangalatsa. Ndipo anthu amene amakudziwa, anthu amene ali azako, amene amakukonda akaona kuti wachira amasangalala. Koma sizinali choncho apa. Pamene ena amaoneka kuti akusangalala, ena sanakondwere nazo. Ndiye tiona pa buku limene la Mateyu chapter 12 tiyambira verse 9. Pa verse 9, ndipo iye atachokera pamenepo nalowa m'sunagoge mwawo. Choyambira tikuona kuti Yesu akuchoka pamenepo akulowa, ndipo olowa kuti m'sunagoge mwawo. Moti m'sunagoge mwawo afuna kuti zoti m'sunagoge mmene Afarisi anali ndi mphamvu ndithu. Ndiye Yesu anakhangati wakalowa m'malo mwawomo umene wamadaliramo. Ndiye Yesu akulowa m'sunagoge mwawo. Chinachitika ndi chani? Pa verse 10. Ndipo onani munali munthu wa dzanja lopuwala, ndipo anamufunsitsa iye ndi kuti nkololeka kodi kuchiritsa tsiku la sabata kuti ampalamulitse mlandu. Ndi Afarisi aja amafunsa kuti nkololeka kuchiritsa munthu tsiku la sabata, koma ati chimene amamufunsira nchani? Anafuna mpalamulitse mlandu. Ndamadikira kuti akayankha kuti eya wagwira ntchito tsiku la sabata waphwanya lamulo la Mose.
Akayankhaso kuti ayadzero ati naye limodzi munthu amene chimene amafuna chimenecho. Ndipo pesa mudziwa kale Yesu kunoti Yesu ayankha kuti ndechipaka apapiriza kunoti amafuna kumpalamulitsa mlandu. Nzeru zawo zinali zonena kuti timpeze kuti timukolera pati munthu ameneyi. Komanso china chimene tingaonepo pali zinthu ziwiri zimene tingaonepo. Atalowa mkachisi munali munthu amene dzanja lake linali lopuwala, komanso anafunsa kuti nkololedwa kuti uchititse tsiku la sabata. Zinthu ziwiri zimenezi. Atalowa anapezamo munthu opuwala, komanso anafunsa kuti nkololedwa uchititse tsiku la sabata. Pero kamaona ngakhale sitidziwa kunena kuti kodi anachita kumbweretserapo dala munthu uyi kapena ayi. Chifukwa nthawi zina timatona monga buku la Yohane chapter 8 verse 3 mpaka verse 1 ndipeza mkazi amene anagwidwa kuchigololo. Anabweretsa kwa Yesu dala kufuna kumuyesanso Yesu. Kulengera lamulo la Mose, koma Yesu atayankha napezo kuti mmodzi anamuthawa. Ndi sitidziwa kuti munthu uyu anampeza mkachisi mmene mukanadziwa kuti Yesu abwera ndi kumuyika mudala sitidziwa. Koma chimene amafuna choti ampalamulitse mlandu ndithu. Ndi Yesu anaona munthu uja akumudziwa ndi kuti Yesu khalidwe lake, akumudziwa Yesu ali ndi chifundo ndi anthu amene sakupeza bwino, akumudziwa ndi zoti pakakhala munthu uyu anthu awa. Munthu uyu adzafuna kuchitapo kanthu. Ndiye tione kuti adzachita zotani. Afarisi pofunsa Yesu ngati ngotheka kuchiza munthu kapenayi amadziwa ndithu kuti Yesu anali kuthekera. Chifukwa iwo ajapo kamfunsa Yesu kuti ngotheka munthu kuchititsa tsiku la sabata, amadziwa kuti Yesu iyi ali kuthekera kuchititsa. Koma vuto limene ali nalo iwo aja anasankha kusamvera basi. Amadziwa ndithu mphamvu ya Yesu, mpaka Yesu akumbuza imene. Amadziwa kuti munthu yakhoza kuchiza munthu pa tsiku la sabata, kapena akhoza kuchiza munthu pa matenda ena lonse. Ndi m'malo moganiza za mtendere kapena za chimwemwe cha munthu uja, chomwe chingakhalepo munthu odwala akachiza, iwo amaganiza za mlandu basi. Amadziwa kuti ndikanchiza uyu, ife moti tono tisangalale kuti nzathu apeza bwino. Koma amadziwa kuti mwayi wathu ndi umenewu oti timugwire munthu ameneyi timpeze ndi mlandu. Ndi tikuona kuti nthawi zonse nzeru zawo zili pompezera chifukwa basi. Ndi Yesu walowa mkachisi akumuona munthu amene uchayo kuti kodi zitha bwanji. Tikamaona buku la Marko chapter yake cha 3 pa verse yake ya 5 timapezapo akunena kuti Marko chapter 3 verse yake ya 5 akunena kuti pofuna kufotokoza zomwe za munthu opuwala zanja akunena kuti pa verse 5 ndipo mmene anawaunguza ndi mkwiyo ndi kumva chisoni chifukwa cha kuuma kwa mtima yawo, ananena kwa munthuyo, tambasula dzanja lako, ndipo analitambasula ndipo linachira dzanja lake. Apa chimene tikufuna pa buku la Marko pamenenso Marko amalemba nkhani yomweyo kuti Yesu anayang'ana ndi mkwiyo. Anachita mufunsa kuti ngotheka kuchiza tsiku la sabata, akuti Yesu anayang'ana ndi mkwiyo. Anayang'ana ndi mkwiyo fanya anadziwa kuganizidwa kwawo. Kuti anthu awa kuganiza kwawo ndikolakwika. Ali ndi mtima ongofuna kupeza zifukwa basi. Ndiyete tibwereni ku buku la Mateyu chapter 12 tione pa verse yake ya 11. Koma iye anati kwa iwo, munthu ndani wa inu amene ali nayo nkhosa imodzi ndipo ngati idzagwa mdzenje tsiku la sabata kodi sadzayigwira ndi kuyitulutsa? Ndi Yesu mwaona wayankhe funso limene amafunsa ije kuti ngotheka kuchititsa tsiku la sabata. Yesu anabweza ndi funso. Ndifuna ndikufunseni. Kodi inu mutakhala kuti munthu pali munthu amene ali ndi nkhosa ndipo nkhosayo ndi imodzi. Kuti mwina ali ndi nkhosa 100 ali nkhosa 200 mwina. Koma kuti munthu ali nkhosa imodzi. Koma sanaona pa mfanizo ene Yesu mene ananena munthu ali nkhosa ziweto 100 itasowa imodzi ine likati anasiyana mtendere kangana imodzi. Ndi ngakhale lili zambiri koma chimodzi chofunikabe. Koma Yesu akunena kuti tangoganizirani za munthu amene ali ndi nkhosa imodzi. Ndi nkhosa imodziyo yagwera mdzenje. Komanso tsiku limene yagwera mdzenje ndi tsiku la sabata. Ndi ndikufunseni inu yomwe ndi yake. Kodi ngotheka kapena sangayigwire ndi kuyitulutsa? Akuwafunsa funso limenelo. Mwandifunsa ndakuvani, koma nanenso ndikufunseni kuti inu yomwe mukuzoona ndi zotheka. Pa verse 12 tione zimene anayankha. Nanga kuposa kwake kwa munthu ndi nkhosa nkotani? Yesu pamene sanadikire kuti amuyankhe, Yesu anadzoti anthu andipatsa kale yankho. Chifukwa Yesu amadziwa mitima, amadziwa kuti anthu wako zonena kuti chani? Munthu akhoza kuyitulutsa nkhosa tsiku la sabata. Ngakhale ili tsiku la sabata koma ili nkhosa yake itagwera mdzenje ayitulutsa. Ndi Yesu akuti kuti popeza ndodziwa yankho lanu ngakhale simunandiyankhe, koma ndipitirizenso kukuwuzani kuti nanga kuposa kwake kwa munthu ndi kwa nkhosa ngotani? Chifukwa cha ichi nkuloleka kuchita zabwino pa tsiku la sabata. Ndakunena kuti
Ngati munthu angatulutse nkhosa yake pa tsiku la sabata mdzenje, nanga bwanji munthu oti wavutika pa tsiku la sabata kuti sitingamuthandize? Ndiye ndikufuna muganize chonchi, kodi nkhosa ni munthu ofunika ndi chani? Ndikuti nanonso mutakhala munali pamenepo ngati mfarisi mukhoza kukhala ndi yankho loti ofunika ndi munthu. Koma ngati ali munthu ali ofunika, bwanji mukanena kuti nkhosa mukhoza kuyitulutsa mdzenje koma munthu asathandizidwe tsiku la sabata? Ndi zimene Yesu akufuna kuti anthu aja amvetsetse. Anthu aja amenera kuti amvetsetse. Ndati Yesu chimene amafuna wauza apa ndi chinthu ichi. Chimene sananena pa verse ya 7 chapter 12 verse 7 ananena kuti, koma munakadziwa nchiyani ichi? Ndifuna chifundo si nsembe ayi. Simudakaweruza olakwa iwo osachimwa. Yesu anafotokoza pamene amafotokoza nkhani yomweyo pamene amafotokoza za sabata kuti anthu amanena kuti Yesu ophunzira ake samachita zinthu zimene pa tsiku la sabata. Yesu akunena kuti chimene ndifuna munakadziwa chinthu ichi. Nchiyani chimene koma mukanadziwa chiyani ichi? Ndifuna chifundo si nsembe ayi. Yesu chimene sakutanthauza kuti nsembe iyo safunika pa verse 7. Koma akunena kuti chifundo chili pa namba 1, nsembe ili pa namba 2. Nchifukwa akunena kuti inde tsiku la sabata lofunika kusunga, koma ngati pali tsiku la sabata pali mwayi ofuna kupulumutsa moyo. Ndi bwino kupulumutsa moyo chifukwa sabata anayikidwa chifukwa cha munthu osati munthu chifukwa cha sabata. Ndafuna wauza kuti moyo ndi ofunikira. Ndiye inuyo mwene uzizindikira zimenezi. Kupulumutsa zilibe tsiku. Ngakhale pali lamulo limene kupulumutsa chofunika chifundo. Ndi zimene Yesu afuna kuti anthu amvetsetse. Pa verse ya 13 anapitiriza kunena kuti pomwepo ananena iye kwa munthuyo, tansa dzanja lako, ndipo iye analitansa ndipo linabwerera lamoyo monga linali linzake. Akuti pomwepo munthu uja Yesu anamuza munthu uja kuti ndakumva, tambasula dzanja lako. Ndipo atalitambasula kuti nthawi yomweyo munthu anachira. Dzanja lake linachitika, linabwerera moyenerera. Ndipo pa verse 14 panayankhulidwa mawu awo. Ndipo Afarisi anatuluka nakhala upo wonchitira iye monga munachitira iye mwakumuwononga. Akuti Afarisi ataona zimene Yesu achita mkachisi, anatuluka mkachisi ukakhala pansi ukambirana kuti amuwononge Yesu. Chimene afuna kumuwonongera Yesu ncha akuti wachiza munthu tsiku la sabata. Koma Yesu anena kuti chani? Chofunika ndi chifundo osati nsembe. Sakutanthauza kuti nsembe iyo safunika, koma zinthu zizikandondozana. Chofunika ndichi. Chofunika kupulumutsa kaye moyo. Kenako zina nsembe inali ngati njira imodzi imene Ayuda amachita kupembedza Mulungu, amatenga zinthu zawo kupereka kwa Mulungu, inali kupembedza. Ndi tsiku la sabata imene amapembedza kuti inde nsembe iyo yofunika kupereka, koma zikalumikizana zinthu ziwiri zikakumana. Kuti chofunika ndi chani? Zili ngati mwina pa moyo wa munthu afuna zinthu ziwiri, afuna chakudya komanso mwina afuna zovala zapamwamba kapena zovala zina kuonjezera zovala zimene ali nazo. Zonse zikokhala mwina zofunika, koma mamba akayiona chofunika kwambiri chakudya, zovala pambuyo chifukwa zovala zina ndili nazo. Ena akunena kuti nsembe sikuti iyo safunika, koma ikalumikizana ndi chifundo sizilengeranso tsiku. Olo tsiku la sabata zikhoza kuchitika kuthandiza munthu. Ndi ngakhale zinali choncho na verse 14 akunena kuti anthu amene wasanakondwe anayesetsabe kumpezera chifukwa kuti mpaka na Yesu apezeke olakwa. Chifukwa Yesu wachiza koma pa tsiku la sabata. Zimene Afarisi samafuna, zimene Afarisi sanakondwere nazo. Si chokhachi chimene Yesu anachita tsiku la sabata. Tikaonanso monga nanenanso pa buku la Luka chapter 13 verse 10 mpaka 17, timapezanso Yesu sanachita zinthu pa tsiku la sabata. Zimene zili zoni Zozizwa ziphatikiza kuti tosefe tonene maphunziro. Luka chapter 13 verse ya 10 mpaka verse ya 17. Buku limene la Luka chapter chake cha 13 tipezamonso kuti Yesu pa tsiku la sabata anachita zinthu china chimene so Afarisi monga mwachizolowezi mwawo sanakondwe naye. Anaonanso munthu ameneyi kodi kwenikweni chimene akufuna kwa ife ndi chani? Munthu ameneyi akutisokoneza. Anamupangiranso uko kuti mpaka athane naye. Buku la Luka chapter 13 kuyambira pa verse yake ya 10, tiyambire verse 10 akunena kuti ndipo anali kuphunzitsa msunagoge mwina tsiku la sabata. Ndeti pesaso pa tsiku la sabata Yesu aliso msunagoge mwina akuphunzitsa. Masiku enawo amaphunzitsa koma kukamba za tsiku la sabata.
Ndanali kuphunzitsa pamene pachapa pa verse 11. Ndipo mkazi anali nawo mzimu wakundwalitsa zaka 15 nakhala wopetuka ndimo analibe mphamvu konse yakuweramuka. Ndautali kuphunzitsa panabe zoti pali mzimayi wina kandi mtsikana wina amene akuti kwa zaka 18 wakhala kuvutika ndi thupi lake. Tangoganizani munthu wakhala kudwala for 18 years. Ndiye afika tsiku lokumana ndi Yesu, tsiku la sabata. Ndiye Yesu afuna kuthandiza anthu ena okwiya. Tangoganizani munthu akakhala ndinuyo amene mwadwala for 18 years. Ndipo pezeke munthu wokuletsa afuna kuthandizeni ndi anthu ena ziti musanthandize tsiku la lero ameneyi. Munakamva bwanji? Nanga chabwino abale atakhala ndi m'bale wanu munakamva bwanji? Ndiye Yesu apeza munthu ameneyi akudwala koma wakhala kudwala kwa zaka 18 akuvutika. Pa verse 12 ndipo Yesu mene anamuona anamuyitana nanena naye, mkaziwe wamasulidwa kudwala kwako. Akuti Yesu anamuona anamuyitana. Luka olemba walemba bwino. Munthu amene anadwala zaka 18 thupi lake linali lofewa loti wadwala nthawi yayitali. Akuti Yesu anamuona. Ndikupati Yesu atangomuona munthu wadwala nthawi yayitali. Yesu anamuyitana. Atamuyitana Yesu zimene anayankhula kuti iwe wamasulidwa kudwala kwako wachira chifukwa wazunzika nthawi yayitali. Zaka 18 munthu akudwala si ulendo wapafupi, ndi ulendo wautali munthu akuzunzika. Ndipo Yesu atamuona sanachedwe anamuyitana, tabwera iwe. Pa verse 13 ndipo anayika manja ake pa iye ndipo pomwepo anawongoledwa nalemekeza Mulungu. Akuti Yesu anayika manja ake pa iye nthawi yomweyo munthu anawongoledwa nthawi yomweyo analemekeza Mulungu. Kuti ndachira, ndapeza mtendere ine. Komabe ngakhale zinali choncho tikanopa verse 14 ndipo mkulu wa sunagoge anavutika mtima chifukwa Yesu anachiritsa tsiku la sabata nayankha nanena kwa khamulo, alipo masiku 6 mmenemo anthu ayenera kugwira ntchito, chifukwa chake idzani kudzachiritsidwa momwemo, koma tsiku la sabata ayi. Akulu mkulu wasembe anati masiku onsewa munthu akuzogwira ntchito, koma tsiku la sabata si tsiku loyenera kuti munthu angachizidwe. Ili ndi tsiku lopemphera basi, palibenso tsiku logwira ntchito, palibenso zothandiza munthu. Akuti zimene amanena. Koma iwala kuti kodi sabata inapangidwa chifukwa chani? Yesu anatiyankha kuti inapangidwa chifukwa cha munthu osati munthu chifukwa cha sabata. Ndiye inu mukanena kuti tsiku la sabata munthu asachize, mwayiwala cholinga cha sabata kainoyo. Munthu kuti apembedze ayenera kukhala wabwino. Ndipo kupembedza ndikofunika. Komanso mukumbukire chinthu ichi chofunika kwambiri mchifundo osati nsembe. Ndi anthu akunena kuti ataona zimene Yesu achita ati sizinasangalatse, anakwiya nazo kwambiri. Pa verse 15 akunena kuti koma Ambuye anayankha iye nati, onyenga inu, kodi munthu aliyense wa inu imasula ng'ombe yake kapena bulu wake ku chodyeramo tsiku la sabata kupita nayo kukayimwetsa madzi? Ndakuzo munthu jamadziyankhulireka mu mtima kumene sanadziwa mtima wa munthu anati ndinu anthu abodza inu. Zimene wayankhula iweyo ndi zabodza izi. Kodi iweyo chiweto chako tsiku la sabata suchidyetsa? Ndeni yankho loramata amadyetsa. Ndiye munena kuti ndalakwitsa kuchiza munthu oti amavutika kwa zaka 18. Ndinu anthu onyenga inu. Munena kuti ntchito yo masiku ena onsewa ndamene tikozochita zimenezi, koma tsiku la sabatayi kodi inu tsiku la sabata simumadyetsa ziweto zanu, simumapanga zakuti, simumatere? Akuti ndinu anthu onye. Pa verse 16 ndipo mkaziyu ndiye mwana wa Abrahamu amene Satana anammanga onani zaka 13 nanga si kuyenera kodi kuti amasulidwe nsinga yake imene tsiku la sabata? Akuti tona munthu anamangika kwa zaka zambiri, kodi sizoyenera tsiku la sabata amasulidwe? Ndeni mukanena zimenezo mutanthauze chani? 17 ndipo pamene iye anatero onse aja anatsutsana naye ananyazitsidwa, ndipo anthu onse akhamu anakondwera ndi zinthu zomwe zonse za ulemerero zinachitika ndi. Akuti Yesu adayankhula anthu aja anatsutsidwa, koma anthu ambiri anasangalala kuti chachitikachi ndi chinthu cha mtengo wapatali. Izi zimene anachita Yesu pa sabata pa zozizwa ziwiri zimene zimandikumbutsa zimenenso zoti vuta ife ngati masiku ano mpingo.
tsiku lopembedza ndi tsiku loyamba la Mulungu, tsiku loyamba la sabata limene la Mulungu, Sunday. Ayuda tsiku lopembedza ndi tsiku loyamba la sabata. Yesu akunena kuti ine nzofunika sembe, koma chofunikira kwambiri ndi chifundo. Ndikotheka kuchiza munthu tsiku la sabata. Ngati Yesu akunena zotheka kuchiza munthu tsiku la sabata ku zinthu zakuthupi. Tangoganizani ndine tikakumana Sunday tsiku loti tipembedze Mulungu. Ndiye zathu ina kuvutika ku zinthu za uzimu. Ndiye tikanene kuti usokoneza chipembedzo. Kuti mono tili kuzokhala kuti kuganiza bwanji? Sikuganiza ngati Afarisi onyengawa. Chifukwa kunena kuti ngati munthu wafuna kuthandizika tsiku la sabata, tsiku loyamba la sabata ngati kwa ife lero, kunena kuti siwoyenera, akuti ndikulakwa. Chifukwa ndi chani? Yesu atithandiza kuti timvetsetse. Timvetsetse morani. Zoona Ayuda amene opembedza tsiku la sabata, zoona ndiye opembedza tsiku loyamba la sabata. Koma chofunikira nchifundo namba 1, sembe pambuyo. Pamene ife takumana ngati mpingo, tikomanso china chimene muchiona chinthu ichi. Anthu onsewa anachizidwa m'sunagogi, anachizidwa tsiku loyamba la sabata. Samachizidwira kunja Zozizwa zimenezi, koma amachizidwa m'sunagogimo tsiku loyamba la sabata. Ndeno ndine tikanene kuti pamene takumana pano mu mpingo ka mu chinyumba chopemphereramo, tonse pano ndifoyera mtima palibe amene angafuna kuthandizika. Fa ngati tithandize munthu tikhala kusokoneza chipembedzo. Simuona kuti olo Yesu apa anakamudzudzula anthu onsewa amene anachizidwa tsiku loyamba la sabata komanso m'sunagogi. Mwina anakati chabwino tikachizirane kunja osati muno, chifukwa muno mumene olowa woyera okhaokha ausati ngati anthu ena. Timutengere munthu amene andola zaka 18 walowa m'sunagogi. Mutengere munthu amene wakhala mu machimo awo kwa nthawi yayitali, ndiwo wazindikira kuti sanachite bwino tsiku loyamba la sabata, ndi afuna athandizike. Ndife tikanena kuti tisatero. Kaganizidwe kameneko kali ngati ka Afarisi. Kuganiza kuona ngati kuganiza bwino, koma Yesu akuti ndinu anthu onyenga, ndinu anthu abodza, ndinu anthu olakwitsa. Chifukwa chifundo ndi chofunikira. Inde sembe ndi yofunikira, koma zikakumana tiyaganizira za chifundo. Ndifake tsiku loyamba la sabata ifenso tikakumana, si chinthu cholakwika kupereka nthawi ya mayitanidwe pakakhala kuti magwamawo. Chifukwa nchani? Tifuna anthu athandizike, anthu akonzeke ngati zimene anachita Yesu tsiku la sabata komanso m'sunagogi. Pali maphunziro ambiri amene tingaphunzire kwa inu ndine. Phunziro loyamba amene tingaphunzire ndi chinthu. Chilungamo kwa ena chimakhumudwitsa kapena makhumudwa nacho. Tikuona mu Zozizwa ziwiri zimene sanachita zimene anachita m'sunagogi. Atatero Afarisi amakhumudwa nazo, koma zimene Yesu anachita zoyipa ngati anachita zinthu zabwino, koma tena amakhumudwa nazo ndithu. Alipo anthu ena amene akamva chilungamo samva bwino, amakhumudwa, amanyansidwa nazo, sizasangalatsa. Tiyembekezerenso zimenezo lero. Pala anthu ambiri amene akamva chilungamo sangakondwere nazo, amakwiya nazo ndithu, koma chilungamo ndi chilungamo. Phunziro la namba 2 limene tingaphunzireponso ndi alipo anthu ena ntchito yawo ngupeza vuto mwa ena basi. Pala anthu ena, anthu ambiri amene tili nawo mu mpingo lero amene ntchito yawo ngupeza vuto basi ntchito yawo ndi imeneyo. Olo patakhale pachitika zinthu zabwino za atsogoleri akachita zinthu zabwino zotani, kaya m'bale wina kaya mulungu wina akachita zinthu zabwino zotani, koma chimene iwo amapeza ndi vuto basi. Iwo aja angathandize ifake chani, afuna watame. Kodi zanu wathandiza walakwitsa? Tiyeni tisakhale anthu ongopeza vuto ngati Afarisi, oti tsiku ndi tsiku kumangosaka vuto basi. Alakwa pati timpezerepo. Ndakuti ngakhale Zozizwa chonje zindikire chinthu ichi. Pale anthu ena pakati pathu ntchito yawo ndiyopeza mavuto mwazawo. Phunziro lachitatu, ukamachita chifuniro cha Mulungu osaopa anthu, osaopa munthu. Yesu anakachita kapeza anthu aja m'masunagogi mwawo, koma anthu amadana naye, anthu samagwirizana naye. Koma anaka chimene chinakambeza cha chilungamo cha Mulungu. Ndipo pamene munthu uchita ntchito ya Mulungu, ngakhale anthu ayankhule zotani, achite zotani, koma zisatipatse mantha. Chifukwa Mulungu ndi amene amapereka moyo, ndi amene samatenga moyo. Munthu amatha kungopha thupi lokha amatero, koma mzimu sangaupe, koma Mulungu ndi amene angaupe.
Ndi pamene tuchita chinthu cha Mulungu tiyeni tisaope zonena za anthu. Phunziro la number 4. Pali anthu ena amene chilungamo amachiona koma amasankha kuchikana dala. Pali anthu ena amene chilungamo amachiona koma amatokhala mbali yosankha kuti ine sikufuna kuchitsatira basi. Tiyeni tisakhalane. Afarisiwa suti samaona chilungamo kuti Yesu wachiza. Amaziona zonsezo koma anasankha kutseka m'maso. Anasankha kusaona. Kuchita usankha. Pali anthu ambiri masiku anokoza za chilungamo amatha kusankha kusachiona basi. Basi kusankha kuti ine Yesu nditsatira izizi. Kungosankha basi. Ndiye zimachitika ndi phunziro limene atiphunzitsanso pa Zozizwa chimene Yesu anachita apa. Phunziro lina somwe limalona ndilona kuti pali anthu ena omwe nthawi zonse amafuna kusokoneza ntchito ya Mulungu. Pali anthu ena amene nthawi zonse anakuika maganizo ofuna kusokoneza ntchito ya Mulungu basi. Alipo tili nawo leronso tili nawo. Afarisi anali ndi nzeru zimenezo basi. Kungofuna kusokoneza ntchito ya Mulungu. Tili nawo anthu ambiri amene ntchito yawonso ndi imene kusokoneza ntchito ya Mulungu pa mpingo, pa malo, pa mudzi basi. Phunziro linanso limene timalona ndilonena kuti kuthandiza nkofunika ndipo sikuona malo komanso tsiku. Kuthandiza ndikofunika sikuona malo komanso tsiku. Ndizimeneza kuti kupitsa pa Zozizwa zimenezi. Tsiku la sabata musunagoge. Anthu amathandizidwa. Chifukwa chofunika ndiyani? Ndi chifundo ndi chofunika namba 1. Ino ndinenso pamene ndimakamba za maitendedwe pacha. Ndi nthawi ina iliyonse imene munthu ngati afuna kukonzedwa moyo wake wa kuuzimu, kuphatikizapo tsiku la sabata pamene mawu a Mulungu alalikidwa, anthu akhoza kuthandizidwa. Koma anthu ena mwatsoka afuna kukhala ngati Afarisi onena kuti zimenezo pano ayi. Ndazi zinali kamaona Afarisi watimaona ngati kuti zinatha. Kaganizidwe ka Afarisi tili nakonso anthu lero ofuna kupeputsa ntchito ya Mulungu. Ndapa kuti phunzitsa kunena kuti kuthandiza ngofunika moyo ngati Yesu amapereka tsanzo kuti anthu amachizidwa ku zovutika za kuthupi. Ndeta kuganizani za kuzimu. Takumana Sunday mawu alalikidwa ine ndakhudzidwa mu mtima ndiye ndikanene kuti ingokhalani zongolengeza nzopanda ntchito zimenezo. Takuganizani kuti Yesu analipo lero bwanji mu mpingo mwathu tili naye tumuona Yesu ni maso uyalapo anakatuza kuti chani. Zozizwa izi Yesu amabereka njenge kuti ndine liphunzire mu maphunziro ambiri. Tsiku la sabata musunagoge ana amathandizira. Musunagoge kumene amabwera kuti akapempheremo. Mene amaganizira kuti anthu tikapemphere usaganizira Zozizwa kumene amakachiza muti. Chifukwa chana amadziwa kunena kuti anonso ndi malo abwino oti anthu athandizidwe. Inu ndi ine pamene takumana mu mpingo ndi nthawi yabwino anthu athandizidwe. Osati munthu anene kuti atakumana pano pa basi ofuna kuthandizidwa achokepo pano. Yesu anakatero. Nimene Afarisi amaganizira zothandiza nazo tsiku la sabata komanso sunagoge ayi. Koma Yesu akuti simuganiza bwino anthu inu. So izinso ndi zina za maphunziro ena amene tingaphunzire pa Zozizwa ziwiri zimene tazionazi. Zimene taziona kuchoka buku la Mateyu komanso buku la Luka. Yesu achiza anthu tsiku la sabata komanso sunagoge. Kufikanso nthawi ina mene ndine malano vinjiro gondo eti kumbere program imene amaletsa ndali ngosiku Bible Studies. Tinafotokoza kuyambira pacha. Mwina mumafuna zaphunzirako, mudziwe ina amene angafuna zaphunzirako. Mutipeza pa nambala iyi 022 766 018. Komanso ndikhoza kupangana ndi pa group yathu ya WhatsApp kuti muzitha kulandiranso maphunziro ngati amenewo. Kuti kumene ulikonso muzitha kuwatsatira bwino. Kufikanso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako kuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako kuona